Hnub no ces rov qab ua ib pluag noj dua na. Sawv ntxov los rhaub dej hlab npua tua nyuj thiab rau taws cub mov. Qhov cub no mas muaj ceem kawg li na. Yuav ua ib pluag noj mas khwv npaum no. Thiab tsis Hnub peb mus nrad peb ua mov pov tseg na. Ua mov ntau ntau ces lwam pov tseg na. Neeg coob kawg tiam sis ua ntau dhau. Ua ntau ntau thiab ua kom lwam lwam. Peb ntshai tsam tsis txaus lawm peb ua ntau ntau. Hnub peb los los kuj tshuav ntau mus ntawd, ho hnub peb mus noj tshoob tim Hmoob los kuj tshuav ntau mus ntawd. Ntshai tsam laib mus thov peb xa ntau ntau. Mov tshuav ib thaam loj li loj pov tseg. Mov tsis txaus yog. Peb ntshai qhov ntawd ntag los hnub peb thiaj npaj ntau ntau. Los nag li los nag xwb. Lub ob hlis ntuj xwb los nag npaum lub rau xya hli li lawm. Peb teb chaws mas lub as thiv no mas los nag li los nag xwb, nej teb chaws puas los nag thiab os? Tawm tsis tau mus qhov twg li os, los nag li los nag xwb.